Azul fell-awen, ass-a ad wen-d-xedmeɣ s leɛfit ay abeḥri n Meɛṭub, ur tt-smitriziɣ ara bien bien, parce que ur tt-répétiɣ ara vraiment beaucoup. Donc, voilà, donc agiṭar, ma xedmeɣ akapu dagi, donc c'est le réglage normal. Donc, ad tt-réglim s diapason agiṭar-nwen ad d-iffeɣ bien, donc ur teḥwaǧem ara ad tesxedmem wagi. Nekkini serrḥeɣ-as s deux cases, du coup xedmeɣ-as wagi dagi pour éviter chaque fois ad tt-régli, ad tt-dérégliɣ. Donc, départ, ass-a ad tt-id-xedmeɣ s ttawil bac ad twalim les différentes notes. Ensuite, un peu plus rapidement. Et pour finir, ass-a ad tebɛeɣ Meɛṭub, ma ad tt-id-yettɣenni en même temps. Allez, c'est parti. Voilà, donc là, si on va voir ce que ça va donner. Tura, on va essayer ad t-tebɛeɣ en même temps. Je sais pas qu'est-ce que ça va donner, mais ça vous donnera une idée comment il faut faire.